Te iwi kei konei, kua tae mai nei tō tātou hoa piripono, hoa mōhio hoki ki te kapa haka Pere Wihongi. Ana, ko ngā whakataetae hoki o Waitaha me Tainui waka i tū i ngā rangi whakatā nei. Taku rangatira Pere, tēnā koe. Oh, nau mai, nau mai, hoki mai, hoki mai. Kua hoki mai au me taku korokoro whango, hoi anō rā, kua tae mai. Kua tae tonu mai koe, ahakoa tēnā korokoro. Nā, kia tīmata ki te rohe o Waitaha, e hia ngā kapa i tū, ko wai i hua? Oh, te wai pounamu kua ara ake, kua, kua whakatau, kua mana ngā whakatau, ā, mō tērā o ngā motu nui, ana, e whā ngā kapa, ā, ka piri mai, ā, ki Te Matatini, ki Te Kāhui Maunga i tēnei tau. Ana, ko te tuawhā, ā, ko ngā hau e whā ki Murihiku, koinei te kapa tonga rawa o Aotearoa, otirā o te ao whānui tonu. Ana, ka kitea te kapa nei, ka hoki ngā whakaaro, ā, ki te kapa rangatahi o ngā hau e whā i tū i te tau 2000, ā, koinā pea te kapa whakamutunga ki te whakakanohi mai i a Murihuku tonu, ā, nā reira, he oranga ngākau te kite kua ora mai tēnei hapori i roto tonu i ngā mahi a Rēhia, ā, e whakahīhī ana te hapori whānui o Murihiku i tēnei kapa, nā reira, kia mihia rātou, ko te tuawhā, ā, ko te tuatoru, ā, i whai wāhi mai ki Te Matatini i te rohe o Waitaha, Ana ko te ahi ka roa. Ana kua roa tēnei kapa e whakakanohi ana i Te Waipounamu i a Waitaha tonu. A hoi anō rā e kite ana au a i te whanaketanga o tēnei kapa i raro tonu i te pouako i a Thomas Airepo. Ka kite au i tana piupiu roa, te piupiu a te ngāwari, oh ka tino mīharo, taunga ana, kite ana ahau Kua whakahoungia ngā paringa kākahu o tēnei o ngā kapa me taku mokemoke ki ērā atu taera mahara nei au i ngā pounamu drops i ō rātou piupiu. Nā reira, me me pēhea e kore ai tētahi kapa nō Te Waipounamu tonu Te Waipounamu, Te Waipounamu e kite i te pounamu, nē rā? Ā, koinā tonu, i te huhua o tērā taonga. Ana, ko te tuarua ko ngā manu a Tāne, ngā manu waiporoporo tonu, o ngā manu a Tāne i raro tonu i a Merita mā, ana rāua ka mihia rātou, kua roa rātou e whakakanohi mai ana i a Waitaha. He rawe tērā rōpū, rawe hoki te wairua, te kaupapa o tērā rōpū. Ko ētahi o ngā kaihaka o mua o tērā kapa tonu, kua whaka A ritea mai he kapa hou, ana, a ko Kōkō Tangiwai te, te ingoa o te kapa rā, ko rātou i whakaihuwaka mai i tēnei tau, a, ka kitea, a, tērā momo taera o Te Waipounamu, te kākāriki, ērā tae katoa, a, otirā i raro tonu a, i te tohunga rā i a Junior Tana. A, nā reira, koinā a, ngā kapa e whā, a, i whai Nō reira, wāhi he mai. kapa hou te kapa nei Kōkō Tangiwai. Āe, E tika kite ana tonu. tātou, I roto i ngā whakataetae ā-rohe nei, e eke taumata ana ngā kapa hou. Ki ō whakaaro, nā te aha i pērā ai? E whakapono ana ahau i te nui o te pito mata kei ngā kaihaka, ka āhua uaua, ā, ka hiakai rānei ki te whakaako i tō rātou ake kapa. Nā reira ka māwehe i tō rātou kapa matua ki te waihanga i tētahi huarahi hou. Nā reira kei te kite nei au i ērā huarahi hou e āta parahia mai ana a ēnei kaihaka, ana ko Kōkō Tangiwai tētahi, ko ngā uri o ngā hau e whā o Murihiku anō tētahi, nā reira e rua ngā kapa hou o Waitaha. Hoi anō rā, e te iwi, anei rā ko ngā toa whakaihuwaka, ko te kapa tonu, arā a te junior rā, arā ko Kōkō Tangiwai. Taku kupu mō tērā rōpū, Coolio. Tino cool au. Nga pararaiha o ngā gangsters. Koira, koira, tērā, tērā waiata, tērā manawataki, tērā, tērā, te rangi o tērā. Gangsters Paradise, cool e. Paradise. Tēnā koutou kōkō tangiwai. Me te atahu hoki o ngā kākū i tino kitea te pounamutanga o roto i ngā kākū, te tai o te pounamu e tangiwai mai ana. Tēnā koe. Ki Tainui waka ināianei e hoa, me te maha, te maha o ngā kapa, te maha o ngā hāparangitanga, te maha o ngā hurōtanga. Engari e hoa, i te taunga o te puehu i roto o Tainui waka, ko wai i maire tū wao, ko wai i tū toa? Ah, Scott, e miharo ana te iwi i te rohe o Tainui, i te pai, i te pakari o te rohe nei, me te miharo, te auaha o tēnei o ngā rohe, ana, e rima ngā kapa i whai wāhi atu, i whakapāhotia atu, e tatari ana kia mutu te arotakengia o tētahi kapa, akene ka ono ngā kapa ka whai wāhi mai. Heoi anō rā, i tēnei wā kua whakatau, ka rima ngā kapa, ana, ko te kapa hou tonu, ko te Pae Kahurangi, ko te kapa tuarua o te Iti Kahurangi, ā, i whakamaua kia tata tērā o ngā Pae Kahurangi. Te kite nei i taku whānau, koinā taku kapa matua, te kapa i poipoi nei i ahau, te kite nei i ēnā kanohi o mua, he oranga ngākau, te rongo i te reo Waitī o taku mama lei tonu, ā, i pāoro, he hokinga mahara te kite i a ia e tū ana i runga i te atamira. Nā reira, ko te pae kahurangi tērā i tuarima mai, ā, ko te kapa haka o ngā pua o te kōwhara, ā, i tuarima, ana, ki au nei, koinei anō tētahi o ngā kapa pakari e noho nei i raro ā, i a TA Papa mā, oh, me te pakari, ko rātou i tuawhā mai, ā, i tēnei o ngā rohe, ā, me te mihi ki te poi i waiatahia rā ko ngā pūrātoke, ā, o Waitomo, me te ātaahua o tērā o ngā poi. Tēnā koe. Tahuri atu ki te tuatoru, ko taku kapa tonu ko Te Iti Kahurangi, ana, i rongo i te rere o te wana, i te rere o te reo pakari anō hoki, ā, ā, ko te tohunga rā, ko Kingi Kiriona, oh! Kāre he toki i tua atu i tērā, nē rā? Mō te whakaniko i te kupu, mō te waihanga i te whakaaro auaha, mā roto tonu mai i ēnei mahi a Rēhia, kāre i kō atu i te tangata rā. Ā, nā reira, ko Te Iti Kahurangi tērā i whāia anō hoki, ā, ko te tūranga tuatoru ki a rātou. Ana, ā, ko te tuarua i tēnei tau, ko te Pou o Mangatāwhiri. Te Pou o Mangatāwhiri, ā. Oh, tērā o ngā kapa rangatira, ana, kite nei, i whakahokia mai tērā o ngā poi toa, i, i waiatahia i te Matatini, ka tino rawe tērā o ngā poi, i toa anō hoki ko tērā o ngā poi hoi anō rā. Ko te tuatahi i tēnei tau, ko Mōtai Tangata rau me taku miharo. Kua hoki mai rātou, me te āhua nei, kua hoki mai i te ao kōhatu rānō. Ana, i hoki mai me ngā kura huna o te ao kōhatu, te mau i ngā pane wikitōria, he, he, he makawe wikitōria anō hoki, ko te koi o te kupu, ko te whakaaro whānui ki te hōtaka, Kāre i kō atu i te nanei Hei poti rā pēnā i i a ngā kākau, Paraone. nā, nā te kaupapa Ah, i nā kawē te e rātou ki te kaupapa, tika atamira. tonu. Nō reira, hea tēnā kaupapa? Ō Ā, rākau. whai nei rātou Rangiaho i a ia. Mātene Te Whiwhi, i a ia e rapu tonu Ah, nei, koinā, ā, ā. ko wai, ā, ka pōtaehia, nē, ana, i tau tērā mana, ā, kia pōtatau. Ā, arā noa atu ngā kaupapa i āta tūhuraina e rātou, ā, me te hāngai, ā-kupu nei, ā-rangi waiata nei, ā-kaupapa nei ko rātou i eke. Nā reira e te iwi, anei rā, ko tērā o ngā kapa rongonui rawa atu, he iti nā mōtai e haere atu ana, e hākerekere. Hoi anō rā, Pere. Patiko. Hei te Ruawiki ka tū te whakataetae ā-rohe whakamutunga ko Tāmaki Makaurau, Tāmaki Herenga Waka e hoa! Angitū, kei roto koutou i te whakataetae ā-rohe o tēnei takiwā nei o Tāmaki Makaurau. E pēhea ana te haere o tō tāua kapa o Angitū i tēnei wā? E rongo ana i te pukumahi, i te whanga o taku reo hoi anō rā, ko te wairua e ora ana i te tāpiritanga mai o tō mātou kapa hou o Angitūturu! Angitūturu, pono! E rua ngā kapa? E rua ngā kapa, he kapa ngahau, he kapa hāpai, i te kaupapa ana ko mātou pakeke, a mātou tamariki anō hoki kua piri mai ki tēnei kaupapa angitūturu. Woo! Rongo pai tēnā, e mihi ana ki a koe Pere, he rawe te whakarongo ki a koe e e whakarāpopoto ana i ngā hua nui o roto i ngā whakataetae ā-rohe i ēnei rangi whakatāne. Tēnā koe, ka riko atu i a koe te kōrero i tēnei kaupapa. Mihi ana ki a koe Pere. Hoi anō rā.